Brendwch, bob un o'ch chi. Wi eisiau chi ddisgwyl yn byty. Be chi weld? Wedaethoch chi be chi'n weld? Dynon. A dim ond dynon. Yr un dynon ifanc ddydd a nos yn conan a bipsan wrth y mari. Os o'n nhw hyd yn oed yn gallu ffindo roces arlein neu yn Abergwain dros weekend fydd rhywbeth yn symud ma. A chi'n gwybod beth? Dylech chi gonan a bipsan. Dylech chi fod yn grac. Achos y pentre ma, yn pentre ni, mae fe'n marw. A pobl fel ni mynd yn brinach bob dydd. Mae'r unig jobs barhaol sy'n ni ar y tir. Mae'r rhan fwy o'r cesi yn benni ysgol ac yn jengid i Gaerdydd ei Lundain, fel y ni na i. Hanner y tai mas na'n eistedd yn wag. Ie, mae'r holiday makers yn dod yn yr ha, ond so nhw'n sefyll ma wedyn o'r nhw. Fe gollon ni'r neuaf, cigydd, swydd o bost, a ni beth i codi'r ysgol achos dim digon o blant i lan o dosbarth. Gwbl si mae beth yw'r lleisti, a mae'n un. A wy'n gweithio chi nawr, mae dyddiau'r angor yn mynd yn bryn. Siapwch chi! Ni bloody angladd i hwn, ond galwad i'r gad! Mae pentrefi fel hyn yn marw mas ar hyd a lled Cymru bob blwyddyn. Ond na gen ni beth i'n mynd reifor. Chi'n gwybod pam es i'r holl drafferth yma? Achos dim ond doi beth sydd ar ôl o blaid trytarw. Y da a chilot, dynon sengl. Tystwch fi. Ar hyd a lled o blad yma, mae pentrefi lle mae dynon honest sengl yn bryn fel air. Watchwch chi fy ddawr o cesi. A fi'n gweithio chi nawr, fi'n gwybod bod fi'n rhoi lot o stic i chi foes. A fi'n credu bod nhw'n mynd i lico be maen nhw weld. I chi off eich pennau? So cwbl o eiria ffansi newid dim. Gymrodd i lunio ond o ti yn dy gecs, Glyn. Mae'n pimpo ni mas fel hwrod i peinto. Chi wir yn mynd i ffindo bob o wedgen i ni, Nans. Bob un ohono ni, nag y jyst wyl chi. Bob un ohono chi. Wynaddo.